Monde d'Occitània e d'alhurs, siatz los planvenguts tad aqueth 16au D'ÒC Show e lo darrèr D'ÒC Show de l'annada. E tiò, uei qu'èm ena vila de Banhèras de Luchon, en Mieidia-Pirenèas, entà parlar de las hemnas. Que soi acompanhat sonque de hemnas adara e que soi plan content. Qu'ac sabetz, las hemnas que tenguen un estatut particular enas Pirenèas, que parlaram d'aquera plaça drin excepcionau en Euròpa, mes pas sonque, que nos pausaram tanben de faiçon mès globau la question de la plaça e deu ròtle de la hemna deguens la nosta societat, dret deu vòte, dret d'ahortar, egalitat deu sèxe, paritat e imatge de la hemna au sègle 21au. Quin combat e cau miar entà mès d'egalitat? La nocion de feminisme i ei enqüèra d'actualitat? Que nos pausaram justament aquera question, e èm enqüèra deguens un monde tenguts peus òmes? Reportatges, musicas, cronicas que van ritmar aquera emission a Banhèras de Luchon, aneit au còr de Mieidia-Pirenèas, e que cau signalar qu'aquera emission que vos ei perpausada per la region Mieidia-Pirenèas. Alavetz, hemnas d'òc, qu'atz dret a la paraula, parla aneit. E entà començar aquera emission, un petit mot totun entà mercejar las e los de qui nos segueishen de mès en mès dab lo D'ÒC Show e dab ÒCtele, qu'ètz de mès en mès nombrós a nos seguir, donc que vos voi mercejar d'ua faiçon personau. Mes alavetz, sense aténer, que vos perpausi aquiu lo programa d'aqueth D'ÒC Show. Planvenguts! Aprene es donc La còlha d'ÒCtele qu'ei anat a l'encontre de l'equipa d'Aprene, site d'establiment d'ensenhament superior de qui hesteja los sués 20 ans. Lo parat de parlar de la plaça de la hemna laguens lo monde deu tribalh. Paraula balhada en seguir a Anne-Marie Roth, l'ua de las mairinas d'Aprene, de qui nos parla deu ròtle màger de la hemna ena mission educativa au còr de l'aventura Calandreta. Qu'auram lo plaser d'espiar un episòdi de Libre, lo vòste navèth rendetz-pe setmanèr consacrat a la literatura en lenga occitana, de qui podetz arretrobar cada divés sus ÒCtele, de non pas mancar, doncas. Enfin, a quauques dias de Nadau, focus sus un film animat, Ernest e Celestina, de qui poderatz véder en familha o tot sol aquera fin d'annada sus ÒCtele, la vòsta cadena de television en lenga occitana. Un gran plaser de vos arretrobar a Banhèras de Luchon, que soi acompanhat de coma cau aneit, ua emission consacrada a las hemnas e, entà començar, qu'auem lo plaser, pas l'aunor, que m'a dit au telefòn, pas lo plaser, mes pas l'aunor, de recéber Isaure Gratacòs, qu'ei professora d'istòria, mètge ès letras d'estudis occitans, que vos podem considerar coma ua etnològa deu laguens, qu'auetz miat un tribalh remirable suu terren, auprès de las populacions e auprès d'aqueras hemnas, justament, e qu'auetz signat libes de qui son fondamentaus entà tot plen de monde, bon, entà jo tanben, que podem parlar deu calendrier pyrénéen e sustot d'aqueste libe qui ei sus la taula, Femmes pyrénéennes, un statut exceptionnel en Europe. Alavetz, la prumèra question de qui vos voi pausar, Isaure, d'on vos arriba aquera enveja, aqueth besonh, e ben, d'anar suu terren e d'ensajar de comprénguer l'estatut de las hemnas enas Pirenèas? Le statut des femmes pyrénéennes n'arrive pas là, tout seul, comme cela, des espaces interstellaires. Le statut des femmes pyrénéennes, il révèle une société, la société dans laquelle elles vivaient. Et justement, donc, c'est dans nos sociétés occidentales, européennes, il y a eu dans les vallées, dans les petits, les microcosmes que sont les vallées pyrénéennes, il y a eu une société, une société qui n'était pas construite comme les sociétés européennes. Elle était même construite exactement à l'envers. Les sociétés indo-européennes sont toutes pyramidales. À la tête, il y a une unité qui gouverne, un roi, un empereur ou un président de la République. Au-dessous, ou une noblesse ou des élus, à la base, le peuple. Les religions sont en cohérence. Un Dieu créateur, une église qui encadre et guide le peuple. Et la famille, c'est la même chose. Un créateur masculin qui crée une lignée en donnant son nom. Or, dans les Pyrénées, c'était exactement l'inverse. Exactement. Qui vos a balhat justament, Isòrla, aqueras claus a la debuta? Qui vos a hicat l'idèia de díder, tè, i a un estatut de qui ei pas coma ailleurs, que i a ua hemna o quauqu'un de qui vos a lançat de cap ad aquera idèia? Bien sûr, parce que pour traquer cette culture particulière, cette culture qui n'est véhiculée que par la parole, il fallait donc aller l'écouter, cette parole. Et depuis 40 ans, je cours d'un village à l'autre, d'une ferme à l'autre, et j'échange. C'est ce que l'on appelle l'ethnologie. Je parle. Et cette parole est précieuse, elle révèle un monde, un regard sur le monde. Et voilà comment donc cette conscience du fait que les femmes avaient un rôle particulier est venue. J'étais un jour dans le petit village de Jusé d'Isot, qui est au pied du Cagire. Et j'étais là dans la rue unique et principale du village, et je vois arriver une de mes vieilles informatrices, Jeanne de Dawach, puisque donc dans les Pyrénées, le seul nom qui compte, vous le savez, c'est le nom de maison. Tout vient de là. Justement pas de famille, mais de maison, qui est une entité qui préexiste à l'individu, hein, à la famille. On en reparlera si vous le voulez. Donc, je vois arriver Jeanne de Dawach. J'ai vite déclenché mon magnéto parce que Jeanne exprimait toujours, toujours quelque chose de passionnant, ne serait-ce que elle, sa façon de vivre, les rituels de rencontre gascons de la montagne, tout était chez Jeanne, tout était là. Et je suis arrivée, et en pratiquant moi aussi ce rituel de rencontre, mais ce jour-là, ça s'est pas passé comme d'habitude. Jeanne n'était pas dans son assiette. E perqué? Et elle me dit, elle venait de se disputer avec son mari. Et elle me dit, e si l'ei pas content, praube, que se pòt tornar entà Pachèro. Et elle a ajouté, aquiu, ici, que sò a casa mia, je suis chez moi. Et c'est ce chez moi qui n'a pas le sens qu'il a dans nos sociétés européennes. Il ne signifie pas que les deux époux sont mariés avec un contrat qui fait que, et cetera. Il signifie que Jeanne était l'aînée, l'ainada. Et qu'étant l'aînée, elle est restée a casa. Et c'est à partir de là que, jusqu'à la Révolution française, comme c'étaient les aînés des maisons qui se réunissaient ensemble dans la Besiau pour décider des affaires de la Besiau, les femmes aînées se réunissaient avec les hommes aînés à égalité totale. Donc, non seulement dans les Pyrénées, il y avait une égalité de genre. Le sexe est biologique, le genre est social. Isaure, que vos perpausi de tornar parlar justament d'aqueth estatut just après, mes adara que vam escotar justament ua hemna, sai pas si la coneishetz, Isaure, que s'apèra Alidé Sans, qu'arriba de la Vath d'Aran. Bien sûr que la coneishi. Que la coneish. E ben, que vos perpausi aquiu d'escotar Alidé Sans, e puish après que vam arretrobar Isaure Gratacòs. E que podetz aplaudir, brave monde, eh? Bona net. Adiu. Audètz. Ieu que soi segurament fotut mentre los veigui volar. E m'ei igual a on vagen a parar, vieràn de nets a dromir. Eth mèn cap, eth milhor des nids que jamès agen pogut trapar. Era patz que tant demane tanta gent, de còp semble qu'a arribat. Tanlèu è vist que non me pogui equivocar, que vire eth mon igual qu'es nòsti caps. Cada vèrs un audèth, cada audèth eth un vèrs. Laguens des nòsti caps. E coma era aigua que s'escor e non demane que vierà mès enlà. De nau voi desvelhar en un prat e sense ròba e a plaser caminar. Que formen part deth mèn entorn es ores qu'è a pèrder damb tu. Eth temps non pare d'auançar e auem es uassi banhats ena pòur de qu'un bon dia acabe tot. Acabe tot. Laguens des nòsti caps. Oh, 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 oh. Na, no, no, no. Oh, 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 oh. Na, no, no, no. Eth mèn cap, eth milhor des nids que jamès agen pogut trapar. Eth sòn cant, eth major plaser que jamès agen pogut trapar. Eth mèn cap, eth milhor des nids que jamès agen pogut trapar. Eth sòn cant, eth major plaser que jamès agen pogut trapar. Alidé Sans, e que vos demandi d'aplaudir de coma cau, eh? Qu'arretrobaram Alidé totara, a totara, e qu'auram lo plaser d'escambiar dab tu sus aqueste platèu deu D'ÒC Show, qu'èm au còr tostemps aquiu a Banhèras de Luchon, e que vam arretrobar Isòra, e que vam tornar parlar justament d'aqueth estatut de las hemnas enas Pirenèas. Segon vos, Isòra, ua question tota simpla, quins son las mèrcas vertadèras, entà explicar au monde, quins son las mèrcas vertadèras d'aqueth estatut hèra particular enas Pirenèas, excepcionau mème? Eh bien, justement, comme nous l'avons dit, Elles avaient un statut, elles avaient une réalité politique, puisque elles pouvaient être, ce qui n'est pas politique, mais elles pouvaient être, quand elles étaient l'aînée, elles étaient cap d'ostau. Or, comment était gérée la Besiau, c'est-à-dire l'ensemble des maisons dans les vallées, jusqu'à la Révolution française, hein ? Les caps d'ostau se réunissaient souvent sous l'arbre communal. Il nous en reste d'ailleurs de fort jolis. Il y en a un à Lombrés qui est une merveille. Il est superbe. Donc, les aînés se réunissaient sous l'arbre communal, mais les aînés, hommes ou femmes. Et les aînés votaient ensemble pour gérer les biens communaux, qui étaient souvent communs, collectifs. Ça aussi, peut-être, peut nous amener au statut particulier. Il y avait dans les Pyrénées une aire collective très étendue, hein, 40 % en aval des vallées, ça arrive jusqu'à 100 % dans l'amont des vallées. A quina epòca, aquò? A quina epòca, Isaura, aquò? Jusqu'à la Révolution française, c'est-à-dire il n'y a pas très longtemps, hein. Et oui, c'est quand même proche. Le 1789, et ça a duré jusqu'à 1791, à peu près 92. Mais les biens communs, collectifs, eux, ils ont duré jusqu'à maintenant. Dans les Pyrénées, le domaine communal, c'est le plus étendu de France, actuellement maintenant. C'est un souvenir de cette situation. Donc, revenons-en a eras hemnas. Elles votaient. Nous remarquons que les femmes, donc, votaient des siècles avant leurs sœurs européennes. Quand il y a, je sais bien, il y avait déjà eu, un petit peu avant la Révolution française, des tentatives pour leur enlever ce statut. Ça s'est mal passé, elles l'ont mal accepté. Et la Révolution française, qui est un progrès remarquable pour la société française, c'est une régression pour les femmes. Parce que la Révolution française, c'est une révolution bourgeoise, disons-le, qui oublie complètement les femmes dans leur rôle citoyen. Pas de droit de vote, donc, pour les femmes. Il faudra qu'elles attendent, ni de, disons, de responsabilité, d'existence juridique, hein. Il faudra qu'elles attendent 1938 et 1945 avec le Conseil national de la Résistance et 46 alors pour voter. Voilà. Et dans les Pyrénées, elles votaient donc, et elles pouvaient être consuls de vallée, puisque c'étaient les assemblées de village qui élisaient les consuls de vallée. Donc, elles avaient une existence sociale, elles avaient un statut social. Isaura, la tota darrèra question de qui vos voi pausar, donc, que comprenguem de plan de qu'i avè un estatut particular, que demora au dia de uei, que demora d'aqueth estatut de las hemnas enas Pirenèas? Sans doute plus qu'on ne le croit, il en reste des choses dans les comportements. D'abord, je ne vous apprends pas que les maisons, la maison, la casa, ça reste encore très vivace maintenant. On appelle encore les maisons par leur nom de maison, et souvent dans le Nistos ou ailleurs dans l'Aspetois, si vous habitez chez Pachèro ou chez Gaudensin et que vous vous appeliez Barrère ou Pujol, Jeanne Barrère, vous serez Jeanne de Pachèro ou Jeanne de Gaudensin. De nos jours, encore et assez fréquemment. Donc, il en reste des choses dans les comportements, car des informatrices m'ont dit, oh, il y a quand même une quinzaine d'années, il y en avait encore qui me disaient, oh pauvre, moi, aquiu, qu'ei vengut, je suis venue nòra, je suis venue belle-fille. C'est-à-dire une cadette qui était venue se marier chez un aîné. Et elle disait, j'ai rien à dire. Mais l'inverse aussi était vrai. Un cadet qui allait se marier chez une aînée, donc qui restait chez elle, il n'avait rien à dire. Et c'est ça qui, souvent, a perduré encore dans les comportements. Quelqu'un qui est chez lui, une cadette, qui est mariée, comme on dit, chez elle, une aînée, pardon, eh bien, c'est elle qui tient les cordons de la bourse, et de nos jours encore. Isaure, mercés plan d'èster arribat entà parlar, que manca de temps, que jo que poderí escotar tot çò que didetz pendent òras e òras. Que conselhi au monde, ben, perqué pas, se cercatz un present de Nadau entà la vòsta hemna o entà la familha, aqueste libe remirable, Femmes pyrénéennes, un statut social exceptionnel en Euròpa. Un petit mot, Isaure, en lenga nosta entà clavar. Oh, qu'èra lo prumèr còp de qui passava. Ara que me cau tornar entà era casa. Bon. Perque era casa mia, elle est per dessús, eh. On demoratz, vos? Oh, Argut dessús. Ah bon. Mercés plan, Isaure, mercés enqüèra. E que vam contunhar aquera emission dab un reportatge signat ÒCtele, qu'èm anat a l'encontre deu siti d'establiment superior qui s'apèra Aprene, donc que hestejavan los sués 20 ans aquera setmana, lo parat de nos pausar questions: quina ei la plaça de la hemna laguens lo monde deu tribalh? Qu'avem ensajat de trobar responsa. Un reportatge, perdon, de Stéphane Valentin per ÒCtele. Aprene es donc afiliat a l'Institut Superior de las Lengas de la Republica Francesa. Aprene es lo primièr establiment d'ensenhament superior. Nasquèt en 1995 e puèi l'ISLRF arribèt en 96. Es aquò, es un moment qu'aprestam dempuèi dos meses per venir faire la batejada dels estudiants, mas subretot los 20 ans d'Aprene aicí a Pau e dins la region de Pau, vist que demoram fins a deman dins lo polit país. Donc, sèm venguts aquí a Pau per festejar los 20 ans que l'istòria de Calandreta e d'Aprene es ligat a Pau tanben, donc èra per nautres l'escasença de venir aicí per festejar aquel aniversari. Aquí, donc, bon, ieu, ai dich, fa pas tant de temps que soi a l'establiment Aprene, mas vesi qu'es un brave trabalh qu'es estat començat i a longtemps e que los associatius caminon e que los ajudam tanben en tant qu'emplegats de caminar e per far avançar las causas, e esperam que durarà encara fòrça longtemps. E òc, segur qu'es important, del còp avèm tanben causit de mairina en foncion d'aquò, que per nosautres èra important de far de femnas que son importantas per l'occitan, per tot çò qu'es de Calandreta tanben, e per los 20 ans èra important de veïcular aquò. Pensi que dins totas las escòlas d'Aprene un, i agèt una minoritat d'òmes. Belèu, i a los a prioris d'aquò, que lo mestièr de regent o de regent es mai per las femnas, coma las sages-femmes o las causas coma aquò, e que son de mestièrs de femnas. E per cambiar las mentalitats es un pauc complicat, mas n'i a. Pensi qu'ei pro generau, n'ei pas simplament a Calandreta, qu'ei pertot, en l'Educacion Nacionau tanben, qu'i a ua, qu'ei de dòu har, qu'i a ua feminizacion, ne sèi pas tròp, ei per'mor de que los òmis cèrcan auta causa, sèi pas, ne sèi pas tròp. Jo que soi estada formada a l'Escòla Normala, e donc a l'epòca, a Foish, e dens las escòlas normalas, quan i avè un recrutament de regents, qu'èra ua paritat. Qu'ei pr'amor d'aquò que dinc a la nosta generacion qu'i avè pro d'òmis. E puish, pensi qu'ei ua question de remuneracion o de, o sèi pas tròp qué. Ieu pensi qu'i a monde qui an cercat, qui pòden díser aquò, mes qu'ei lo medish fenomèn pertot. La plaça de las femnas i es importanta, per çò qu'es de mon ponch de vista, ei tot a fet ma plaça aquí dedins, mas aquí cal parlar puslèu del regentum dins Calandreta, e es cal plan dire que i a mai de femnas ara regentas que d'òmes, un mestièr qu'èra a l'epòca un mestièr masculin, que s'es feminizat, mas vesèm dins las darrèras annadas un pauc mai d'òmes. Sai pas s'es de ma generacion, del fait d'èsser nascut dins un endreit ont la femna a sa plaça, mas ieu me sentissi pas me dever justificar o m'impausar, o me sentissi pas diferenta a costat d'un òme. Donc aquò, soi conscienta qu'es de mercé las femnas que son passat abans e que nos an dubèrt un camin per aver la plaça qu'avèm. Donc trapi qu'es fòrça preciós, que ne cal èsser conscient. Ara, ieu meni pas de batèsta per m'impausar, mai me sentissi plan, plan respectada, plan escotada e... Alors, me sembla que la plaça, la femna a pres una plaça bèla, mas a mon vejaire pas pro encara. Que i auriá encara de plaça, per de que dins lor còr e lor èime an fòrça causas de portar, mas pensi que gausan pas encara, daissan encara parlar los òmes, mas aquò càmbia e avèm de personas qu'an fach d'estudis a l'universitat que pòrtan fòrça, mas tanben dins lo mitan cultural de poètas e de femnas jovas que ara an una paraula de poètas, d'intellectualas, e pensi que prenon lor plaça tranquillament, coma dins cada mestièr, mas es quicòm encara de perseguir. Es un esfòrç, ieu qu'ai marchat dins los pases de los qu'an dubèrt en 68, e ben, sèm en caminament. Un reportatge signat de Stéphane Valentin per ÒCtele a perpaus de la plaça de la hemna deguens lo tribalh, justament. E entà perseguir aquera emission que soi en companhia d'Evelina Auban. Adishatz, Evelina. Adishatz. En forma? Òc, que va. Bon. A costat de tu, que i a Maïté Sarraille, adishatz. Adishatz. E a costat de tu, que i a Pascala Respaud. Bon, Pascala, en forma, que't vam arretrobar après entà tocar la musica tanben. Prumèra causa de qui vos vau pausar com question, que n'auetz pensat de çò qu'a dit Isaure totara per rapòrt ad aqueth estatut de las hemnas, ben, enas Pirenèas, que sian biarnesas, bigordanas o de pertot, qué? Que n'auetz pensat, justament? E pensatz que i a un estatut particular? En escotant Isaure, qu'èi pensat a la me arrèr-arrèr-grand-mair, jo que vieni de la Vath d'Aussau, dau Biarn, de Bièla, e darrèr de la glèisa, que i a ua escalèra en pèira, e ua petita pèça dab un còfre barrat dab tres claus, los jurats de la valea, o, enfin, de la Vath d'Aussau, qu'avèn las claus, e la me arrèr-arrèr-grand-mair qu'avè lo dret d'estar dab los òmis dehens aquera pèça, qu'ei tà har lo ligam dab tu. Eveline, ua petita reaccion justament sus aqueth estatut de las hemnas enas Pirenèas. De segur, de cap aquiu non me veni pas informacion sus eth cap de maison, mès pensi qu'ei quauquarren de plan enracinat enas Pirenèas. Deguens la vòsta familha, per exemple, qu'èra lo cas justament de l'estatut d'aquera hemna. Ena familha, de segur que i auie la mia mair, e era mia mair qu'ei eth cap de la maison tanben, eh? E que s'ei maridat dab un segond, eh? Voilà. Bon, qu'èm en plen aquiu, eh? Pascal, lo tué ressentit justament sus aqueth estatut enas Pirenèas, que n'ès d'acòrd, que t'arretròbas aquiu laguens? Ò, per çò que jo que pòdi parlar de las femnas qu'è conegut ende fèr musica, e justament caduna que m'a contat istoèras, que m'a cantat cançons, e qu'èran femnas qu'avián dus trebalhs, justament, que fasián le trebalh de l'ostal, les mainatges, la sopa, e que fasián autra causa. Per exemple, la miva amiga Ninòta, que viviá dins la pus polida valea de las Pirenèas, la valea del Vicdessòs, dins l'Arièja Nauta, e que teniá un cafè. Alavetz, tot le monde que podiá escotar las istoèras de Ninòta al cafè, que contava quin las gents pujavan a l'òrri ende fèr el fromatge d'Ausat, que contava quin les gojats tustavan dins las mans e cantavan, e las filhas que dançavan, e sustot, sustot que cantava aquela istoèra, aquela cançon amb un aire, amb un chic de rise dins les èlhs, qu'èra l'istoèra d'una filha tan jovenòta qu'aviá dos amorós e que fasiá l'amor tantòi be l'un, tantòi be l'autre. Un soèr s'i tròban toti dos, alavetz que i volon li'n batre a còp de sabres e bastons, E la filha qu'a dit: jo que'm vau cercar un aute amorós. Donc cresi que aquela cançon, qu'es una vièlha, vièlha cançon, belèu de la tradicion orala, belèu mei de 100 ans, e pensi que aquò qu'es una pròva que las femnas prenián la lora libertat. Justament, entà perseguir aqueth desbat, que vos vau balhar quauques datas, de qui son datas d'i a 40, 45 ans adara. En 1970, l'autoritat deus pairs que remplaça la puishença paternau. En 1972, qu'estó l'annada de la reconeishença, e ben, deu tribalh egau, salari egau, e evidentament, en 1975, que i a avut la famusa lei entà avortar, la famusa lei Veil. Que'n pensatz adara de la situacion de la hemna au dia de uei, Maïté? Pensi que la pression adara es mei hòrta que jo qu'aví 20 ans en las annadas 70, e l'avortament qu'èra, pensi, drin mei, pas aisit, mès n'èran pas catalogadas o espiadas de luenh, com se passa, pensi, adara en quauques parçans o quauques quartièrs en vila. Mes que vos brembatz deu vertadèr combat a l'epòca entà obténguer aquestes drets? Qu'avèvatz 20 ans, donc èratz en plen... Oui, enfin, jo que soi arribada après, la lei qu'èra votada, tot qu'èra en plaça, los plannings en los ospitaus, n'èran pas espiadas de, com disi, de luenh, quan arribàvam, bon. Evelina, ua reaccion aquiu dessús, sus aqueth combat de las hemnas enas annadas 70, justament. Òme, jo, enas annadas 70, qu'èra joena, n'èra pas nashuda. Que'n pensatz justament de la situacion de la hemna actuaument, qu'a ganhat aqueth combat justament entà l'egalitat dab los òmes? Pense qu'a quand même, a la mia idèa, qu'a quand même ganhat eth combat, donc i a persona ara que ne vòu cap mès enfantar o auer un mainatge, pòt se hèr avortar. Pascala, lo tué avís sus aquera question? E jo, que'm sembla una istoèra de familha, per çò que me rapèli de la mia grand-mair que disiá totjorn qu'èra fièra, fièra d'anar votar al lendeman de la guèrra, al braç de siu òme, a la meria del vilatge. Donc, que contèc aquesta istòria tota la vida. E me rapèli tanben de la mair qu'aviá participat a la creacion del primièr planning familial de l'Arièja, a Foish, dins las annadas 60. E aquò qu'èra una granda causa. E jo qu'èi l'impression de passar la paraula ara, de passar, de fèr amb la musica un chic la passusa de paraula de totas aquelas femnas e de çò qu'an fèit. Maïté, ua darrèra question que vam hèr virar, après que vam arretrobar Alidé Sans. Qu'ei çò qu'ei, segon vos, la causa la mès importanta de ganhat per las hemnas dempuish 40 ans? Lo combat lo mès important entà vosautis, que parlam deu planning familiau, que sabem que i a quauques politics de qui hican en dobte l'utilitat adara d'aqueth planning familiau, e pensatz qu'ei çò qu'ei lo combat lo mès important? Pensi qu'ei la libertat de har çò que volem deu nòste còrs, la lei sus l'avortament, lo dret de tribalhar, de har quauque mestièr, d'anar, de viéner, de parlar, qu'ei tot un ensemble e pensi qu'avem viscut beròjas annadas e qu'espèri que n'i averà enguèra eras, eras, eras. E ben, que vos perpausi de vos arretrobar après, que tornaram a parlar justament de tot aquò, mes adara qu'ei lo moment d'arretrobar Alidé Sans dera Vath d'Aran e que vos demandi d'encoratjar Alidé. Oh, atencion! Enes chanes que te liguen es pès e eth còr, as escrit damb letres de sang. Enes chanes que te liguen es pès e eth còr, as escrit damb letres de sang. Enes chanes que te liguen es pès e eth còr, as escrit damb letres de sang. Enes chanes que te liguen es pès e eth còr, as escrit damb letres de sang. Lo mès segur serà que non gesques mès d'aciu, t'as de quedar per tu e pes tòs, non vages a hèr mès mau. Lo mès segur serà que non gesques mès d'aciu, t'as de quedar per tu e pes tòs, non vages a hèr mès mau. Esclaua, que tu madeisha t'as convertit en ua esclaua, qu'en tot moment pòrte sus eth sòn castig. Ès esclaua, perque tu madeisha t'as convertit en ua esclaua, qu'en tot moment pòrte sus eth sòn castig. E mama non t'ajude, e papa non vò veir, sentes que non queden amics, companhs ne frairs, dolor, atau que non tornaràs. Crei enes sues paraules, ne guardades ne carèces des umans, e atau confiança, amor de hame, e atau ta rancura, frustracion se van engreishant. Non, non recriminar non forme part dera estratègia. Conquista ta libertat, sabes que son tòs pès, son tòs uelhs e ton còr. Ena tua man auta man libertat, e son tòs pès, son tòs uelhs e ton còr. Ena tua man auta man era libertat, e non son eri qu'an era clau, e non ei dehòra on i a era clau, e non son eri qu'an era clau, e non ei dehòra on i a era clau. Ès esclaua, perque tu madeisha t'as convertit en ua esclaua, qu'en tot moment pòrte dessús eth sòn castig. Ès esclaua, perque tu madeisha t'as convertit en ua esclaua, qu'en tot moment pòrte dessús eth sòn castig. Non, non, non. Alidé Sans. Mercé plan, Alidé. E que vam contunhar aqueth desbat a l'entorn de las hemnas, dab, que vau atacar dab dus chifras entà balhar reaccion a las mias convidadas. 22% de las hemnas que son arrepresentadas au Senat, aquò qu'ei ua petita question politica, qu'ei un petit chifre politic, mès David, e 25% de las hemnas que ganhan mensh que los òmes a tribalh egau. Donc, la question que va èster tota simpla, en 2015, qu'auetz l'impression, hemnas, d'èster en egalitat dab los òmes? Maïté, se vòs començar. Alors, jo n'èi pas conegut aquerò, per'mor que soi ensenhanta e de l'ensenhament, que i a ua grilha de salari e a tribalh egal, salaire qu'ei lo medish. Donc, qu'ac sèi qu'en lo privat, las hemnas que son mens pagadas e que i a ua volontat de har ua diferença per, n'ei pas normal. Evelina, qu'auetz l'impression que los òmes e las hemnas, au dia de uei, que son tractats de la madeisha faiçon o pas? Me sembla qu'a tostemps estat qu'es òmes que sian mès pagats qu'es hemnas. Me sembla que jo, dempús que trebalhi, qu'èi tostemps entenut aquerò. E que non pensi pas que sia normau, quand même, eh? Ah bon, que va, que... Pascala, aqueth ressentit? E jo que vòli parlar just d'una pichona istoèra que se passèc fa mei de 400 ans, de l'autre costat de la montanha, dins un pichon vilatge de la Ribagòrça, donc en Espanha, que fa partida de l'Aragon, a la limita de l'Aragon e de la Catalonha, le pichon vilatge de Las Paules, que i a un musèu de las broishas. Las broishas. Alavetz, que's passèc es que i aviá una revòlta paisana des paisans, qu'èran pas contenti des senhors, e ende matar aquera revòlta, les senhors se son pres a las femnas. Al lòc de tustar sus òmes, qu'an decidat que las femnas del vilatge qu'èran broishas, belèu que sabián suenhar ambe las èrbas, ambe las èrbas de l'òrt o belèu, e alavetz, en un mes que torturèren e que tuèren mei de 20 femnas dins un pichon vilatge. Donc, l'egalitat deis òmes e de las femnas, qu'es totjorn d'actualitat, 400 ans après. Que vos vau pausar ua question après per rapòrt justament a la lenga de qui parlam aquiu, aqueth occitan, gascon, lengadocian, çò que volhatz, e l'aranés, evidentament. E pensatz que l'avénguer d'aquera lenga qu'ei pregondament estacada, qu'ei lo sentit de qui èi jo, qu'èi l'impression que la transmission qu'ei pregondament estacada a vos, las hemnas, en pr'amor de l'educacion e tot aquerò. Que'n pensatz d'aqueth estacament lenga e hemnas deguens la transmission, notadament? Evelina. Ah. De tota faiçon, òm ditz una lenga mairala. La primièra lenga qu'òm entend es la lenga de la siva mair, per çò que le nenet qu'ei pus sovent ambe sa mair qu'ambe son pair, donc qu'es important de parlar as petitis. Maïté, una petita reaccion aquiu dessús. E pensatz pas que justament la mair, pr'amor qu'ei aquò la clau, la mair qu'a un ròtle estacat pregondament a la transmission de la lenga nosta? Plan segur, mes que i a tanben reaccions invèrsas. Quan la mia mair sabó tau bac qu'aví pres l'opcion occitana, n'èra pas contenta. Per'mor que'm digó, nosautes, quan èram petits, a l'escòla, que vos an trucat, hicat de costat, per paur que parlàvam patoès a l'escòla, e bon, e n'èra pas contenta. E adara, la mia siror qu'a 3 ans de mens que jo, qu'a mainats qu'an hèit la Calandreta de Biòst, e adara qu'ei contenta de poder parlar dab los arreïs. Bon, qu'ei atau. Evelina, ua reaccion sus aquera, sus lo ròtle de la hemna deguens la transmission de la lenga? Pensi qu'una, eras hemnas, e mès particularament eras mairs, e qu'ei normau que transmetes eras lengas as petitis. Jo, per exemple, mèn hilh, que va hèr 18 ans ath mes de març, que va venir, que va arribar, donc tostemps quand l'èi parlat, quand l'èi tostemps, quand l'èi rospetat, portant l'èi pas tròp rospetat ena mia vita, mès l'èi tostemps arrospetat en gascon. Donc, jamès en francés. Mès jamès un còp non m'a dit: «Mès qué me dides aquiu?» Me responia tostemps, me comprenia çò que didia. Evelina, un petit mot sus aqueth libe de qui auetz portat, Memòrias deth parçan de Sent Beat, un petit mot sus, pr'amor que i a lo vòste nom dessús. E òc, es un libe qu'èi volit hèr tà transméter era lenga de mèn parçan, deth canton de Sent Beat, eh? Soi pas quauquarren de tà sauvar e transméter aqueth, eth darrèr libe, eth darrèr autor qu'auem agut en Sent Beat, qu'ère Victor Cases, malurosament que i a un momenton que se moriguèt, donc es per aquò que, perqué èi hèt aquel libe, èi enregistrat personas de testimòni en cada vilatge, Alavetz, quan ei sortit eth libre, me brembe qu'enas personas de men parçan que m'an dit, perqué aquiu n'ei pas marcat, e de segur que i a vilatge que ne sò cap passada entà enregistrar una persona, perque ne l'ei pas trobat en gascon. Alavetz, n'ai pas volut l'enregistrar en francés per la revirar en gascon. Entenut, e ben, escota que vau legir aqueste libre après l'emission, pendent que la vau fóter mau que. Mercés plan en tot cas, qu'èra estat un plaser d'escambiar dab vosautis. E adara que vam espiar un dusau reportatge, qu'èm anat a l'encontra de Anne-Marie Roth, l'ua de las mairinas d'Aprene, e que nos parla justament, que nos balha lo sué avís sus la plaça de la hemna deguens çò qu'apèra era la mission educativa. Aquera volontat de crear Calandreta qu'èram òmis e hemnas. Mes perqué las hemnas, au men avís, an avut mei, n'ei pas per'mor d'estar superior, non, mes pensi que la mamà, dens ua familha, qu'ei la qui a, o qui avè dinc a chic de temps, la mission de l'educacion deu mainatge. Doncas, las mamàs de las mias mamàs, la mamà de la mia generacion, qui avèn la lenga, mes qui avèn a balhar ua educacion a los mainatges, com avèn sofèrt deu mesprètz per rapòrt a la lor lenga, qu'avèn causit de non pas la transméter a la nòsta generacion, que parlavan enter eths, e n'ei pas ua nautat çò que disi, qu'ei sovent racontat, mes qu'ei la vertat. E donc, tà balhar lo maximum d'escadença, de chança au son petit, ne li cau pas hicar bastons dens las arròdas. Donc, que s'an parlat francés tau noste ben. E nosaus, las mamàs de l'auta generacion, qui avèm tanben aquera mission, qui èra mei partatjada, pensi tanben, dab lo papà, bon, pr'amor qu'èra l'evolucion, qu'avèm tanben aquera, qu'èra coma ua espècia d'inversion de la causa. Donc, qu'èi trobat dens las equipas de las Calandretas, tà tiéner lo còp, longtemps, sus lo tribalh de tot dia, lo qui ne's ved pas, mes qu'ei enòrme e qu'ei necessari, qu'èi trobat hèra, hèra de hemnas, ieu pr'amor qu'èran dit mei disponibles que los òmis, que's pòt tanben, n'èi pas hèit l'estudi sus lo perqué, mes que sèi qu'i a avut un gròs investiment de las hemnas per rapòrt ad aqueth moviment. Que contunham aquera emission tostemps, e ben, au còr de Banhèras de Luchon, au còr de las Pirenèas, e que soi en companhia adara d'Alidé Sans, que't coneishi a tu, que t'èi vist, ah, ò, que t'èi vist totara, que. Qu'ès acompanhat de Lucia Mas, adishatz, e de Patricia Casteret-Heiniger, adishatz. Bon, que vam, entà començar, ben, que vos vau demandar de prénguer lo micro, dejà, òp, e de balhar justament, e ben, d'auer, entà començar, ua petita reaccion sus tot çò qu'auetz entenut desempuish aquera debuta d'emission. Que'n pensatz vosautis de la plaça de la hemna au dia de uei? D'acòrd. E aquiu s'acaba aquera emission. Alidé, ua petita reaccion. Hola. Bueno, bona net a toti, bona tarda. Oh, adiu. Adiu. Qué pensam de la situacion de la hemna en actualitat? Ei que pensi que s'a auançat fòrça en aguest camp, però que quede molt, molt, molt de camin encara. Basicament perque pensi que la societat ena que viuem aué en dia ei construïda des d'un punt de vista masculin, fòrça encara. E es hemnes auem, jo non, perque jo non m'a tocat encara 22 ans. Però, bueno, en dia a dia, en dia a dia se nòte açò, eh? An lutat molt entà arribar a ua espècie d'igualtat damb er òme, e ara ei eth moment d'explotar era feminitat dera hemna entà poder bastir ua societat realment a on era hemna age eth sòn papèr real, e sai pas, legislativament, culturalment, pogue èster bastit ath torn d'açò, acceptar era natura dera hemna. Lucie, que vos vau pausar ua question per rapòrt a la condicion de la hemna ena Vath d'Aran, evidentament, que nos pausam la question qu'èm sus ÒCtele, quina ei, au dia de uei, la situacion de la hemna ena Vath d'Aran? Que i a egalitat entre òmes e hemnas? Era hemna ena Val d'Aran que a passat per diuèrses epòques. Tu sabes qu'era Val d'Aran ei en Catalonha, e Catalonha ei en Espanha, alavetz, qu'auem passat des ans 60, a on era Val d'Aran ère prauba, prauba, e a on era gent, es familhes senceres emigrauen a Tolosa, a Bordèu, a Tarragona, a Barcelona, e auem passat d'èster absolutament praubi a èster absolutament rics. Era Val d'Aran ei era comarca damb ua renta per capita mès nauta de tota Espanha. Alavetz, aquerò qu'ei un condicionant. E alavetz, a on i auie era bòrda, per exemple, aué en dia i a un restaurant o i a un otèl. E alavetz, i a gent que a passat damb era madeisha mentalitat de ua causa ara auta, lo qual culturaument ei un problèma, mès que economicament a estat ben. Alavetz, sò d'acòrd absolutament damb tot lo que explicaue Isolda Gratacòs, perque ei atau, voi díder, e non sonque ena Val d'Aran qu'ei Pirenèes, senon fòrça viatges en Catalonha en general. Voi díder, era igualtat òmes-hemnes en Catalonha a estat era figura dera pobilha, e ena Val d'Aran ère absolutament basada en un matriarcat. Sò contenta aué d'èster ací damb Alidé. Era e jo que portam totes es nòstes hemnes d'abans en nosates. Qu'ei ua bona causa. Patricia, tu, qu'as miat un tribalh, ben, si, qu'as miat un tribalh, totun que lo cau díser, deu costat deras vaths biarnesas, e ben, lo tué avís drin sus aquera condicion feminina, alors, pirenenca, d'acòrd, mès l'estatut de la hemna au dia de uei tanben, de faiçon mès globau que. Qu'èi acompanhat un tribalh hèit per las hemnas de las tres vaths, donc, deu Biarn, a l'entorn d'estar aulhèra uei lo dia. Donc, un cambiament totau deu haut qui èra sonque miat per los capdèths e los òmis, e adara que i a hemnas qui son dens aqueste mitan, donc, de la montanha. Mès si que non, enfin, fin finala, que i avè ua abséncia administrativa, la hemna n'ei pas presenta, pr'amor n'ei pas presenta administrativament. E lo combat qui ei miat desempuish, vale, la meitat deu sègle 20, qu'ei qu'apareish efectivament, petit a petit e tranquillament, d'un punt de vista administratiu. Mès si que non, voilà, qu'èra absenta totalament, qu'ei la part d'ombra de la societat, pr'amor, bah, la societat qu'ei gavidada, qu'ei ua societat virilista, donc, gavidada peus òmis. E adara que comença d'aparéisher au punt de vista administratiu. Si que non, çò qu'èi jo espiat, jo que soi de la plana, deu Gèrs, e qu'èi espiat monde qui, voilà, qui son de la montanha, que soi dens un mitan on los tropèths e passavan a tornar, donc, ivèrn-estiu. Mès çò que podem arremarcar uei lo dia, e d'un punt de vista sociologic que's ved, qu'ei que las hemnas que son de mei en mei presentas oficialament, administrativament, dens lo mitan agricòla, sia tà estar aulhèra, sia tà estar paisana, donc, dens lo Gèrs. Çò qu'ei de remarcable tanben e de remirable, que son a l'installacion, que son las hemnas qui i van, que son hilhas de paisans o que son hilhas o hemnas qui arriban d'alhors e qui an aqueth mestièr, sia per l'amor de las bèstias, per l'amor de la montanha o per l'amor de las vinhas, pr'amor jo que soi d'un país de vit. E las hemnas que se'n van de cap a petita proprietat e que van valorizar, que van de cap a valorizar mei de causas que los òmes at hèn. Voilà, que i a produchs segondaris qui son mei importants quan i a ua hemna qui gavida tot que non pas quan ei un òmi. Que voi parlar adara drin de l'espiar deus òmes e deu machisme, de la faiçon de véder las hemnas, que't volèvi demandar, Alidé, tu qu'ès tota soleta sus l'empont, plan sovent, as sentit dejà un còp Tu masclas en trin de t'espiar, de non pas respectar la tua condicion de hemna, en tot jogar, en tot balhar la tua musica? Sí. Però non cau èster sus un empont tà sénter aquò, tà sénter açò, voi díder, açò as hemnes mos passe contínuament, contínuament ei atau. E as gojats tanben, però menos. Basicament perque es hemnes non auem ua actitud tan, non sai coma díder, agressiua, dilhèu, violenta, non sai. Aguest hèt, me hè gràcia que me preguntes açò, perque, per exemple, hèsqui ua cançon, era version des Caulets, que ei un shinhau insinuanta, com un shinhau un component sexual. Ei increïble com aguesta cançon, coma capte era atencion des òmes aguesta cançon, des der empont, dilhèu pòs trobar que normalment, en un concèrt, es persones que pèrden un shinhau mès era atencion sòlen èster òmes de 40 ans tà naut. Quan comences a cantar aguesta cançon, ja as captat era atencion. Ei brutal. Bueno, ja està, ei com ua anecdòta, eh. Lucie, è trobat que justament ena Vath d'Aran eths òmes que son machistes, qu'existe enqüèra, qu'existe aqueth ressentit ena Vath d'Aran enqüèra? Quin ressentit auetz dessús? Aguest sentit existe ena tèrra. Alavetz existís ena Val d'Aran, tanben. Non existís en França. Pòt èster en França, es òmes ètz mès delicadi. En França, però en Occitània non, eh? En Occitània ei coma ena Val d'Aran e coma en Catalonha. Sabes? Alidé, anàuem amassa un dia en mètro en Barcelona, e Alidé auie 13 ans, nosati viuem en Betren, 200 abitants. Quan vas tà Barcelona, damb eth mètro, qu'ei tan gran, entram, se barre era pòrta, e toti es òmes, buf! Alavetz que me'n dè compde, ben, non, non, aquerò siguec atau, alavetz que me'n dè compde que Alidé ja non ère ua mainada. Vale? E quan jo è estat grana, m'è deishat eth peu blanc, e Isolda qu'ei aquiu, m'è deishat eth peu blanc. En deishar eth peu blanc, es òmes ja non te guarden igual. A veir, non sai, deuen pensar ena sua abuela, sabes, ena sua gran-mair, alavetz ei ua liberacion perfècta. Patricia, tu qu'ès professora en universitat, quin espiar de hemna e pòrtas sus la paritat, l'egalitat? E que i a machisme deguens las universitats? Atencion a çò que dides, que... Plan segur que n'i a. Plan segur que n'i a, e que vedem plan, per exemple, los pòstes a responsabilitat. Eth va cercar las hemnas, n'i son pas. Çò qu'aperam le plafond de verre, qu'ei plan apitat. Donc, plan segur que n'i a, e cada hemna qu'ei dens l'universitat, medish si podem pensar qu'ei tribalh egau, salari egau, non, que i a las primas, que i a las pausicions, que i a lo monde qui't vienen cercar, tà, sustot si ès ua hemna, que sabes tribalhar, donc que tribalhes, qu'apitas los dossièrs, mès lo collèga qui ei mèste de conferéncia coma tu, qu'ei eth qui a totas las medalhas, e etcetèra, etcetèra. Mès plan segur, medish a Pau. Bah, mèma a Pau, a tè. Bon, que nos arretrobam just après, que vam contunhar aqueth escambi tots amassas, e adara que vos perpausi, ben, d'arcuélher lo grop Revelhet, e que nos van interpretar un títol de qui s'apèra País e de qui ei un auròs tà la condicion feminina tanben, que cresi. Pascal que vos va explicar aquò de coma cau. Revelhet, òu, e que podetz aplaudir, eh? Le meu país es un país d'estelas, es tanben un país d'aigas, un país de montanhas e un país de cançons, tot al feminin. País. País d'estelas que luseishen, que luseishen, maisèl de las tibas gents que luseishen encara mès que las estelas. E país d'aigas que devaran, que devaran. Mes las paraulas de las gents que devaran encara mès. Vite que l'aiga es coma l'aire on toti les bruches venen cants, coma l'aire on le cant se fè nòva jamès, coma l'aire on toti guinhòts van puntejas, coma l'aire on le vent va soscar a jamès. País de montanhas, e que pejan, e que pejan. Mes les passes de las gents pejan encara mei dret que las montanhas. Es un país de cançons, e que tindan e que sonan. Mes el còr de las tibas gents que sona encara mès fòrt que totas las cançons. Es coma l'aire on toti les bruches venen cants, coma l'aire on le cant se fè nòva jamès, coma l'aire on toti guinhòts van puntejas, coma l'aire on le vent va soscar a jamès. Mercés plan, quin plaser de vos escotar. E que tornam suu platèu deu D'ÒC Show, emission consacrada a las hemnas, a la condicion de las hemnas enas Pirenèas e alhurs. E adara que vam parlar de l'imatge de las hemnas deguens los mèdias, deguens la premsa, e que voi auer de lo vòste arressentit aquiu laguens. Donc, qu'èm anat dab lo noste cargat de produccion, Stéphane Valentin, a Luchon, totara, e qu'auem hèit ua revista de premsa. VSD, élection, Miss France, combien ça rapporte ? Combien ça rapporte ? Voilà. Bon, Passion Tricot, que podetz espiar, i a sonque hemnas dessús. Que't vedi plan har tricòt. Ah, non, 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 sabi pas se, mes que, voilà, donc, bon, hemnas dab lo braguet atau, bon, que, bon, après que lo mestratge aqueste. Ouais, voilà. Donc, que vau amuishar tot aquò, que volerí auer la vòsta reaccion per rapòrt a l'imatge balhat de las hemnas deguens los mèdias, la premsa, e, enfin, que'n pensas tu, Alidé, d'aquò? Qu'as un avís dessús? Bueno, ei evident que i a, que se relacione fòrça era hemna damb un objècte sexual en fòrça àmbits des mèdias, mès tanben ei vertat que pensi que es mèdias e, bueno, damb tot açò, damb internet, es naues plataformes, es rets socials e tot açò, auem un poder e ei de sajar de cambiar es causes. E cada viatge estan gessent mès, d'autes imatges dera hemna que se pòden dar e de hèt i son. Que cau educacion. Cau educacion e cau educacion per part tant tàs hemnes, tàs gojates, coma tàs gojats des de petits. Perque sai pas, a viatges quan parlam des hemnes e de feminisme e tot açò, parlam molt des hemnes, però ei tan important era educacion des hemnes coma era des òmes. E, bueno, a part d'açò, de component aguest sexual que pogue auer, ara volia díder quauquarren, non sai qué volia díder. Lucia, ua reaccion sus aquò, sus aqueras hemnas, sus aquestes imatges. Pr'amor que cau signalar totun que, bon, en tèrra occitana a nosta, que cau díder que, per exemple, i a ua revista qui s'apèra Hemnas Actuaus, Femmes Actuelles, que venen quasiment 1 milion de revistas a cada sortida. Donc, qu'ei ua realitat que'n cau parlar. Que'n pensatz, vos, justament, d'aqueth imatge de la hemna deguens las revistas, atau? Que la cau gaudir, quauquarrés que la gaudirà, però que ath temps ei ua vergonha, non? Cèrtes. Però era gent sap lo que a de comprar e en resultat se ve cada un, non? Lo que... E lo pire qu'ei de véder que's ven, que i a monde qui crompan aquò. Sí, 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 i a gent que crompen. E eth tèma dera trata de blanques, e de tot açò que nosati ací en França supòsi que tanben, però nosati ena tele tot soent que ges en mercat sexual e... Qu'auetz aquò ena Vath d'Aran, dab las televisions? Sí, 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 sí. Que son causas... Es pellicules, sèxe, violéncia e paraules meishantes. Sí, c'est ça. Alors. Patricia, que soi desolat, qu'ès professora d'universitat, que pòrti VSD, bon, que ne seràs pas... Non, non, ben, jo ne coneishi pas aqueste, mès qu'avètz plan causit totun entre la Jaubèla e la mamà, eh. Donc, qu'ei drin, francament, sèi pas si ei un espiar d'òmi de s'anar deu costat de la mamà o deu costat de la Jaubèla. Donc, mès non, mès parièr a la television, si espii, e mei d'aquò a la television qu'ei, jo qu'ei adolescent, e l'adolescent qu'espia aquesta emissions realitat de sèi pas qué, o que vedes las gojatas, mès qui, purmèr, sèi pas çò qu'a dens lo cap, mès n'an pas gran causa, e au nivèu deu vestit, n'an pas gran causa tanben. Eth problèma ei aguest, eth problèma ei identificar qu'era hemna perfècta, era gojata que cau èster, ei açò. Non ei cap de problèma, non ei dolent que i age aguestes causes, eh? Jo pensi que non ei dolent, ja està ben. Però eth problèma ei quan identificam ua hemna perfècta, ua hemna 10, ei aquerò. Non. E n'auetz pas paur, que pausi ua question enqüèra ligada aus mèdias, lhèu un dia qu'auram aquò en lenga occitana, que'n pensatz? Qu'ei un risc aquò o pas? Que seré ua bona causa? Qu'ei la diversitat. Non, que vos pausi la question, pr'amor que i a monde qui diden, ah, ben que la nosta lenga que serà normau quan auram tot deguens la lenga. Patricia. Mès ne soi pas a jo de har lo, n'ei pas aus intellectuaus de har la guèrra, de tota faiçon qu'avem de comentar. E s'i a publicacion atau, qu'i a pr'amor que i a un lectorat atau. Bon, aquò, sabem pas si averam ganhat quauquarren que sia, quan lo jornau e serà en lenga nosta. Qu'ei ua forma de violéncia, aquò, Lucia, non? Totun, aquestes papèrs, que foti aquò, que hiqui aquò a costat d'Oliva d'Isòr, qu'ei ua vergonha, allez. Allez, e donc, que i a ua forma de violéncia deguens la nosta societat, justament, non? Dab aqueth imatge. A veir, Lucia qu'ei educadora, e alavetz enten qu'en mon i a d'auer de tot. E alavetz cada un a de saber escuélher, que eth problèma non ei qu'era causa existisque, senon qué hèsqui jo damb aquera causa. Per tant, igual que cau parlar de mecanica quantica en occitan, tanben que podem parlar de tot açò. Per tant, se hètz ua revista, i aurà gent que la comprarà. Igual serà ua manèra de... Ei pas cap d'insult. Ei ua causa qu'existís, e existissen fòrça causes, fòrça manères de hèr, de víuer, de dirigir, que non son bones. E ei a nosati seguir-les o non, de vestir-se, de vestir-se un madeish. Que sabem qu'en Euròpa, un petit chifre aquiu, que i a 62 milions de hemnas de qui pateishen de violéncias conjugaus. Alidé, e pensas que las violéncias conjugaus de las hemnas en Euròpa qu'ei en ligam dab aquò? Dab tota aquera violéncia deus imatges? Son micromachismes, que diden micromasclismes. Son patrons que se repetissen e ròls que se repetissen ena societat, e se repetissen aciu en Espanha, en Francia, ai, en França, perdona, en Suècia, en Suïssa, en tot arreu. E ei un tèma, tornam a lo madeish, un tèma d'educacion. E ei ua causa que era hemna s'a d'empoderar dera sua naturalesa. Pensi que çò que mos passe, un problèma basic qu'auem ei que mos auem deishat pèrder era nòsta naturalesa entà sajar de lutar contra er òme o ua societat a on volgam que i age patz e armonia, o sigui, jamès poderà èster mentre i age, mentre era mitat dera societat li hèsque era guèrra ara auta, non, es que non poderà èster jamès. Patricia, entà clavar, justament, donc, parlam d'aqueras violéncias, bon, violéncia deguens los mèdias, violéncias conjugaus, qu'existava aquò, segon tu, deguens las Pirenèas, aquera violéncia qu'as avut justament deguens lo tué tribalh de qui as acompanhat enas vaths de Biarn, qu'as entenut causa sus aquò, o qu'ei quauquarren de nauèth fin finau deguens lo noste país? Non, la violéncia qui estó tostemps, mès qu'èra ua violéncia acceptada sociaument, d'acòrd, voilà. E a un moment dat, aquesta violéncia acceptada sociaument ne n'ei pas mei. Voilà, e d'un còp qu'ei revelada. Voilà, e aquiu que la vedem. Abans, com sociaument èra acceptada, n'èra pas vededèra. Adara qu'ei vededèra. Lo cambiament qu'ei aquesta, de tota faiçon. Violéncia que n'i a, si torni, donc, au darrèr tribalh qu'èi hèit dab las aulhèras, dens un film qui estó hèit recentament, bon, i a un òmi qui èra intervistat sus lo hèit que i avè aulhèras, donc, adara dens las cabanas de la vath, que disè: «Ah non, non, aquò qu'ei l'espaci deus òmis, ne cau pas que las hemnas i sian.» Fin finala, qu'èra violent, qu'avè mots violents de cap ad aquò, mès fin finala qu'a clavat en díser: «Ò, mès las hemnas qu'an un comportament melhor de cap au tropèth que non pas lo mascle.» Voilà. D'un còp, violéncia, pr'amor qu'ei un terrenh deus òmis, enfin, un terrenh. Si escota los arqueològs, que i a hemnas qui son presentas en haut, eh? Donc, abans, lo monde que mudava en familha, dab las hemnas, los arqueològs que tròban los òs, après qu'ei passat aus òmis, e adara que son las hemnas qui tornan pujar dab los mainats. Pr'amor que i a familhas sancèras qui tornan pujar. Entenut. E ben, mercés plan, hemnas, qu'avem avut un escambi de qualitat aquiu, qu'èm partit de hèra, hèra baish, dab lo machisme, puish qu'avem hèit pujar lo desbat. Mercés plan, e qu'esperam un dia d'arribar dab lo D'ÒC Show deu costat de la Vath d'Aran, qu'èra estat un plaser de vos arcuélher. E a tu tanben, Patricia, mes qu'arribam plan sovent en Biarn. E que vos perpausi adara de perseguir aqueste D'ÒC Show dab, e ben, quauquarren de nauèth, de qui podetz arretrobar cada divés deu costat d'ÒCtele, qu'ei ua emission nauèra de qui s'apèra Libre, e qu'ei consacrat a la literatura en lenga occitana, e que vos perpausam, com qu'ei quauquarren de tot nau, que vos perpausam d'espiar, ben, justament, un episòdi de Libre, que vam escotar Laetitia Mot, de qui nos parla deu libre de Paul Froment, A travèrs regas. Alavetz? Bon, e ben que i a un petit problèma tecnic, qu'èm en dirècte, qu'ei la pròva, eh? Que marcha o pas? Non, marcha pas. Bon, bon. Alò, alò, que marcha? Non? Que son perguts a gasset o qué? Que n'as pensat, Patricia, justament de Revelhet, d'Alidé Sans, d'aquera expression musicau, ben, feminin, justament? Qu'as interès de díder qu'ei ua bona causa, pr'amor. Si que non. On son? Que n'as pensat aquiu? Que coneishèvas Alidé, tu? Ouais, qu'èm en dirècte, donc. Alidé, ben, jo que soi drin vielha, donc èi deishat de córrer los espectacles, qu'ei la plaça deu hilh, meilèu. Donc, que l'èi descobèrt, e jo qu'aimi plan tota la faiçon d'entrar dens la cançon e d'utilizar la guitarra, donc aquò que m'a agradat hèra. Donc, revelhet qu'ei mei dens çò que coneishèvi abans, de çò qu'èi practicat tanben, pr'amor jo qu'èi musica tanben. Donc, qu'ei dens ua continuacion poetica, donc, d'aqueth tipe d'expression. E aquiu que i a ua causa navèra d'inspiracion de mantuas causas. Lucia, que i a tot plen de joens de qui son en trin de tornar prénguer la paraula e de hèr musica, bon, Alidé que n'ei, que hè partida d'aquera còlha, mes que veiem projèctes de gents, estiles nauèths, com lo hip-hop e tot aquò. Quin espiar e portatz vos sus aquera nauèra generacion de musicians ena Vath d'Aran, de qui canten en aranés, justament? E que ac hèn fòrça ben, e que hè temps que ac hèn. Jo que sò professora de musica, e donques que les è ajudat a créisher e que'n sò ben contenta, perque quan jo è cantat tostemp è dit e quauquarrés vierà darrèr que ac harà milhor. Bon, Alidé, la casseta n'ei pas lançada enqüèra. Quin espiar, e tu, quauques petitas segondas, lo Stéphane que nos parla, quin espiar tu e pòrtas justament sus la creacion actuau au nivèu musicau e justament la plaça de las hemnas deguens aquera creacion contemporanèa musicau? Que cada viatge i a mès hemnes, tanben. E sustot, se ve que i a pòques hemnes darrèr dera scèna. O sigui, coma artistes, cada viatge i a mès hemnes, e pensi que darrèr dera scèna, tema productors, managers, tot açò que non se ve, però qu'ei aquiu, n'i a molt pòques. N'i a molt pòques, però va creishent, coma en tot, va creishent. Pòc a pòc, pòc a pòc vam en camin. Tu que guardas la tua libertat dab la tua musica? E damb tot. Que cau ensajar, totun. Mercés plan, en tot cas. E ben, adara qu'ei lo moment que i vam arribar d'espiar lo numèro 4 de Libre, ua produccion nauèra d'ÒCtele. Sonet d'un poèta abans de s'anar negar. Lèu tot s'escantís per jamai dins ma paura ama desolada. La fisença s'es envolada, de solelh n'a pas vist un rai. Dejà la vida al mes de mai me sembla trista, depolhada. Dins ma paura ama desolada, tot vai s'escantir per jamai. L'esperança, luènh l'ai caçada, e mòrt coma la flor dalhada al solelh dins los prats enlai. Quand l'amor me passa a portada, fai qu'una grimaça e se'n vai. Tot es escantit per jamai. Alara, s'agís del libre de Pau Froment que s'apèla A travèrs rega, que foguèt editat per l'Escòla Occitana d'Estiu en 1986. E existís lo volume 2 de las òbras de Pau Froment que s'apèla Flors de prima. Alara, i a de poèmas de Pau Froment e tanben de contes que publiquèt del temps qu'èra viu dins la revista Lo Calelh. Tot foguèt arremosat dins aqueles dos libres. Son de contes totes pichons, cortets, un pauc per far ríser lo lector. I a los contes de la menina, i a de contes que s'apèlan Un boquet de fotesas, de causas totas cortetas per far ríser un pauc. Pau Froment èra nascut a Floressàs en 1875, doncas en Òlt, pas tròp luènh de Puèg d'Avesque. Èra nascut dins una familha de pichons païsans, que foguèt encara mai apaurida per lo filoxèra que degalhèt totas las vinhas a l'entorn de Còuts, dins aqueste país de viticultors. E doncas, coma èra d'una familha plan paura, li calguèt se logar coma vailet a l'edat de 15 ans e se metèt a escriure plan d'ora. E dins sos tèxtes conta la dificultat del monde rural de son epòca, mas tanben la beutat e lo costat gloriós de las personas del campèstre a l'entorn de Floressàs. tròbi que es una escritura fòrça polida, que descriu plan lo viscut del monde rural. A una pluma fòrça, fòrça polida, trista de còps, èra sovent plan melancolic dins sos tèxtes, mas son de tèxtes fòrts que legissi sovent e que legissi a mos enfants o de còps als vièlhs quand vau dins los ostals de retirada per far d'animacions en occitan. Son de tèxtes que encara ara an de sens e que son plan sensibles. Qu'èm tostemps sus ÒCtele, qu'ei lo D'ÒC Show, quauques dias abans Nadau. Quin plaser d'èster dab vosautis, que soi acompanhat de coma cau aneit, que i a sonque hemnas, que càmbia deus peluts, que cau díser totun aquò, e que soi en companhia adara d'Elodia Pujol, qu'es professora en collègi e en licèu, Louise, ben, que't vam presentar, Louise Béchereau, qu'es ua ciutadana tolosenca, sòcia de l'Estancabra, que'n parlaram totara, e Julie Tucon, qu'es regenta a la seccion bilingua de Sarrancolin e qu'es tanben ua actritz deu mieitan associatiu en Bigòrra, dab lo Cartèl Bigordan e Écoute Parole Création. Elodia, prumèrament, ben, la tua reaccion sus tot çò qu'avem entenut deguens aquera emission, la plaça de la hemna deguens las Pirenèas, tot aquò, que'n pensas? Tiò, dilhèu nosautes qu'èm mès joenas, donc avem una vision dilhèu diferenta, on que podem díser, alors, jo tanben que soi professora, com l'a dit Maïté totara, donc i a mès d'egalitat, dilhèu, qu'ena societat privada, qu'en eth mestièr deth privat. Aprèp, que trobam tanben enqüèra diferéncias e que se cau mès pelejar qu'eths òmis entà ganhar de pòstes e auer una reconeishença parièra qu'eths òmis. Julie, aquera societat matriarcau, aquera societat on las hemnas an ua plaça particulara, que'n pensas tu d'aquò? Ben, jo que pensi qu'èi exemples dins la familha, que la mair, la tanta, la grand-mair, donc jo que me reconeishi de plan dins aquera vision e societat matriarcau que. Louise, que't voi pausar ua question per rapòrt au moviment feminista, ne n'auem pas tròp parlat deguens aquera emission, que sabem que los occitans qu'an aquò qui s'apèra Podèm, qu'i a tanben lo moviment Femen. Jo que't vau balhar lo meu avís personau d'òme, que son moviments de qui tròbi quauque còp violents, enfin, qu'ei tròp entà jo. Que'n pensas tu de tot aqueth moviment feminista? Aqueles moviments m'interèssan pas tròp. Onestament, m'interèssan pas tròp. Après, pensi que, de tot biais, cal pas esperar que lo monde nos daisson una plaça. Cal la prendre, es tot. Après, tant que seràn d'òmes que faràn las leis, las règlas, cambiarà pas. Donc, es a nosautres de la prene la plaça e de pas esperar, es tot. Que pensas que los moviments feministas qu'ei dejà un combat de qui ei drin entreberquet, ringard? Non, non, es actual, e uèi encara mai, amb çò que se passèt las setmanas passadas, es ara, pensi, que la batèsta comença. E aprèp, per ieu, coneissi pas tròp lo dacòs feminista, que ai agut l'astre d'aver una familha anarquista e comunista, una grand qu'èra militanta per l'IVG e per feminista. Donc, per ieu es la normalitat, en fait. Julie, tu, ben, aquestes combats feministas, e pensas que son combats, ben, de qui an hèit lo lor temps o qu'ei enqüèra d'actualitat, aquò? Non, que son d'actualitat, mès per contra qu'evoluan, pensi. Qu'èi lejut un article l'aute dia sus l'ecologia e lo feminisme, justament, e sus tots los gèstes ecociutadans e tot aquò. E que son las hemnas qui hèn las crompas, enfin, bon, qu'ei un cliché, mès bon, las crompas e tot, e donc que i a enqüèra las hemnas qui van auer de pensar a tot aquò, estupar la lutz, enfin, sèi pas, e donc que pensi que lo moviment qu'evolua, en hèit, que i a dab l'evolucion de la societat e de las problematicas que. Que't senteishes pròche, tu, uei lo dia, d'aquestes moviments, o qu'ei quauquarren entà tu de, voilà, d'estranhèr, entre verguetas? Pròche, pas forçadament, aprèp que i a d'idèias importantas e interessantas, e donc nosautes tanben coma professor qu'auem ua mission importanta entà ja tot petits lor aprene quau ei era egalitat e ensajar de bàter aqueths estereotipes e que son causas qu'aprenguen a nivèu familiau e que cau justament se pelejar contra aquò entà que poscan evoluir de manèra mès egalitària. Tu qu'ès deguens l'ensenhament, justament, quin explicas tu, ben, l'abséncia justament d'egalitat òmes-hemnes deguens l'ensenhament? Que sabem que, per exemple, qu'encontrèm l'aute dia Aprene, que i aué sus 11 aprenents, que i aué nau hemnes. Quin explicas aquò? Las hemnes que son mès a l'aise entà educar? Quin s'explica? Tiò, mès a d'aise, dilhèu, tiò, dab eths petits. Aprèp que i a, e coma çò que vedem a nivèu deras resultas, que i a una evolucion, que i a mès d'escadença a nivèu deras dròllas, e aquesta tendéncia que s'invèrsa a nivèu deth superior. E entà arribar justament en eth mestièr scientific e d'engenhaires, on i a mès d'escadença deths òmis que deras hemnas, mentre que per un bac S scientific, eras dròllas que s'i escagen mielhe e qu'an nòtas mès bonas e mès de mencion, e aprèp que i a un revirament de situacion. Julie, l'ensenhament, un mestièr de hemnas, entà tu, segon tu? Tiò, enfin, dins lo purmèr grad, tiò, que i a hemnas, que i a, sèi pas, a pus près 10 o 15% de regents que. Donc, jo que soi dins un environament de mestièr de hemnas que. Après, i a ua rason qu'ei lo public, que son petits, donc qu'auem lo ròtle d'ensenhaire, mès qu'auem ua relacion mei hòrta dab los petits, que passam la jornada dab eths, que i a totas las relacions justament dab los autes a bastir, e donc, bon, qu'ei un mestièr de hemnas. Si, tau primària que. Ua petita reaccion de Louisa sus aquera question e après qu'arretrobaram Rebelhet. Oh, ai trabalhat dins una botica de jòcs abans, pendent 6 ans, e i aviá un jòc per far la regenta, e sus la brustia de carton èra una pichona, en fait. Donc, ja comença aquí, es tot. Donc, e pensas tu que n'ei pas forçadament un mestièr de hemnas d'ensenhar, deu còp? Ben non. Non, es evident. Après, es un condicionament. E pensas que i a mestièrs de qui son hèits sonque entaras hemnas o entaus òmes? Pr'amor que i a ua aprenenta, non, mès escota, que i a ua aprenenta de qui nos a dit l'aute dia, be, dab Aprene, ah non, mès aquò qu'ei un mestièr d'òme, aquò qu'ei un mestièr de hemnas. Donc, que torni a balhar la paraula d'ua hemna, aquiu. Oh, pensi que lo sol mestièr qu'es sonque per las femnas, en fait, es mamà. E per los òmes es papà, es tot. Los autres, aprèp, pòt se far de cada biais, enfin, de cada costat. Que vam contunhar aqueth escambi, que vam bohar un drin en tornar escotar Rebelhet, que vos demandi, e ben, de hèr ua aclamacion a Rebelhet, brave monde. Oh. Revelhet. Mercés plan, quin plaser. Enqüèra un còp, allez, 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 hòp. Mercés d'èster arribats. Qu'auré hèit plaser a Maurice Roux, aquò. Que vam contunhar aquera emission e que vam parlar, qu'èm au còr, au còr, au còr, que va hèr plaser a Mossur Cabarry, aquò, quand disi au còr, que's fot de jo, que vam parlar deu tèmi, las hemnas en luta. Donc, qu'avem a l'entorn d'aquera taula hemnas de qui lutan a nivèu associatiu, tot aquerò. Donc, que vau pausar ua question a Luisa, dejà, que va pas èster ua question, d'ailleurs. Se pòdes parlar d'aquera luta de qui miatz actuaument deu costat de Tolosa, dab l'Estancabra. Donc, l'Estancabra es una associacion que s'es creada l'an passat, perque lo sol luòc, lo sol cafè bar cultural occitan que i aviá a Tolosa a tampat l'an passat. Donc, i aviá de monde que se son amassats amb l'idèia de crear un novèl luòc ont lo monde pòdon se rescontrar, crear, crear de causas e far de projèctes e tot aquò. Donc, avèm ja l'associacion, sèm a crear d'eveniments e sèm encara a cercar un luòc. Per lo moment, avèm trapat un luòc per 6 meses. Anem dubrir a l'ancian estanquet al centre de Tolosa. E donc, avèm aquel luòc per 6 meses, al despart del 8 de genièr. Quina ei la plaça de las hemnas deguens aquera aventura associativa, justament? E dins ta còla tecnica, quant i a de femnas aquí? Ah ben, nosautis que i a sonque ua hemna. Voilà, que te responi. Que cresi que i a un detzenat d'emplegats e que n'i a sonque ua. Voilà, donc ua catastròfa, que ne soi pas jo de qui hèi lo casting. Bon, bref. E donc, non, non, mais justament la plaça, que soi d'avís de çò que dides aquiu. Mès la plaça justament de la hemna deguens aquera associacion. N'i a. Aprèp, ieu, coma pensi d'autres, soi pas per la discriminacion positiva. Donc, es a las femnas de prene la plaça, çò que te disiái totara. Donc, n'i a dins la còla, n'i a dins lo burèu de l'associacion. La paritat i es pas encara, mès belèu aurem l'astre de la conéisser. Se n'i a de femnas tolosencas, mondinas que venián aquí. E ben, qu'ei lo parat de lançar un aperet, eh? E òc. Donc, apèli a las femnas motivadas de Tolosa, occitanofònas o pas, de venir, i a d'informacions sus lo Facebook o sus lo site internet de l'Estancabra, e de segur seràn benvengudas, benvengudas. Julie, tu qu'ès hèra estacada dempuish annadas au miei lòc associatiu en Bigòrra, que l'auem dit totara dab lo cartèl bigordan deu costat de Banhèras de Bigòrra o dab Écoute Parole Création a Castèlnau Ribèra Baisha. Aqueth combat associatiu ne poderé pas èster miat per las hemnas, qu'ac sabem plan, qu'auetz ua plaça hòrta, non? Entà hèr un hestenau, entà organizar cors de dança, de musica, tot aquò. Qu'auem la nosta plaça, tiò, que, enfin, jo qu'èri presidenta pendent annadas, bon, dins l'associacion de Banhèras tanben, que i a pus près la paritat, que i a autant de hemnas coma d'òmis, bon. E donc, qu'auem la nosta plaça, tiò, mès, enfin, n'ei pas quauquarren de forçat, que, enfin, qu'ei atau. Qu'ei naturau, que i a machisme deguens lo miei associatiu? Non, non. Non, pas brica. Non, non. Elodie, tu as aqueth sentit que èster ua hemna en 2015, qu'ei un combat, qu'ei ua luta deguens la vita vitanta? Alors, ath nivèu deth ensenhament, pas tròp, pr'amor neths collègis, licèu on tribalhi, que i a en gròs era paritat, mès vertat qu'aprèp, en accion exteriora, que cau totjorn mostrar qu'èm capablas e que podèm, atau com eths òmis, arribar a crear de causas e, tiò, aprèp, que despen totjorn deth endret on evoluam. Mès justament qu'ei ligat, ieu, a çò qu'auem amuishat totara, aqueras revistas de qui esconi, Aquiu, quin espiar tu e pòrtas sus l'imatge de la hemna, justament? Aquò n'ei pas en trin de veïcular, justament, quauquarren de qui ei negatiu, fin finau? Si, plan segur, aquestas revistas n'an pas una vision pro positiva dera hemna. Donc, aprèp que cau hèr evoluir tot aquerò, e nosautes tanben, en temps qu'ensenhairas e arregentas, qu'auem aquesta mission de hèr evoluir eras causas e de perméter ats mainats de créisher dab idèias mès positivas e ua egalitat mès perfèita. Que vam tornar parlar d'aqueras revistas dab Loïsa, mes adara, Julie, que per rapòrt ad aqueras revistas, que i a adara, au dia de uei, tanben mèdias e revistas femininas o feministas, que pensi a Cosette, ua revista on las hemnas que tenguen aqueth jornau, e pensas tu, totun, que i a causas positivas de qui's hèn au nivèu de l'imatge de la hemna au dia de uei? Ben, tiò, que los magazines atau que son plan hèits, que i a articles, bon, de hons, que i a, bon, e que i a un partit pres que son feministas, que, mes bon, après, la premsa atau, bon, qu'ei tà pausar lo cervèth drin. Que t'arriba de'n crompar, vertadèrament, o pas? Ben, vertadèrament, tiò, a la platja, l'estiu, quand èi besonh de deishar, de deishar, de deishar, quoi. Tu, Elodie, que'n crompas quauque còp? Non, pas tròp. Bon, Louise, lo tu avís, donc, VSD, combien ça rapporte Miss France? Que'n pensas d'aquò? D'ua prumèra palha atau, que'n pensas de l'imatge de la hemna en los mèdias? Pensi que i a tròp de colhonas per en crompar, ja, e que si lo monde lo compra pas, existirà pas. De quina faiçon e cau lutar justament contra aquò? Pr'amor que l'èi dit totara que Femina, que son 3 milions de venta, de quina faiçon e podem lutar justament contra aqueth rolur compressor, sai pas quin poderem díder, de qui ei en trin, ben, voilà, de gavidar, gavidar, gavidar. Ja lo boicòt es interessant, pensi. Es la primièra causa de far. E aprèp de'n parlar e de lo decredibilizar, es tot. Aprèp, i aviá la, ieu èri abonada a Cosette i a de temps, e ara m'interèssa pas pro, que pas tròp, que tròbi que las idèias son bonas, i a de causas interessantas, mas es pas vertadièrament subversif. Es una mena de parlar del dacòs un pauc, mas va pas vertadièrament dins lo subjècte a cada còp. E es d'esquèrra manhaga. E aquò me va pas. E de mai es tròp francés, franco-francés, per ieu. Ah, aquò qu'ei un aute problèma. Justament, entà clavar aquera devisada, que vos vau pausar a cadua ua question tota simpla, e pensatz que l'avénguer de la cultura occitana qu'ei ligada a la condicion feminina de doman? Pensatz qu'auetz, ieu, que'm pausi ua question, jo, ieu, la nosta cultura n'ei pas en forma, ieu, pr'amor las hemnas ne prenguen pas justament lo poder sus aquera question culturau. A l'avénguer, quina plaça auré a prénguer la hemna deguens la cultura nosta? Pensi qu'es pas una question de sèxe, aquel avenidor. Pensi qu'es una question de dubertura. Pensi que lo mitan occitan, aprèp, coneissi pas tot, mas pensi que lo mitan occitan es tampat, completament tampat, e que se siás pas dins un ret o se as pas lo bon nom de familha, lo bon nom d'ostal, i aurà pas de plaça per tu. Es aquò lo problèma, que cal se dubrir al mond, e al mond occitanofòn, al mond non occitanofòn, e per poder contunhar de viure, es tot. Julia, las hemnas que tenguen l'avénguer de la nosta cultura, segon tu? Que soi d'acòrd dab Louise e que soi drin estomagada pr'amor aneit qu'auem la paraula e que som 10 que a parlar, a devisar de tot aquò. Enfin, que cau préner lo poder, que cau s'impausar, que cau, mès bon. Après, qu'ei un desbat Que i a tanben, enfin, los petits, que n'avem parlat tot ara, que i a tanben un desbat de ua question de feminitat e tot aquò, que. Que cau signalar au monde de qui nos espian, de qu'avem contactat, e qu'ei la vertat, qu'avem contactat 63 hemnas entà arribar, e ben, las milhoras que son arribadas, ieu, bon, que n'i a qui avèvan los mainats e tot aquò, que cau signalar totun aquò entà comprénguer, e qu'èra estat vertadèrament quauquarren d'estomagant, que çò qu'as dit, entà nosautis, de véder que las hemnas, ieu, gausan pas enqüèra de parlar. E pensas tu, entà clavar, e lo dia que las hemnas gausan pas justament de prénguer la man, de prénguer lo poder aquiu? Oh, sèi pas tròp, qu'es interessant aprèp de pensar ad aquesta question, d'ensajar de compréner perqué, justament, qu'èm unicament 10 e eras autas n'an pas volut o n'an pas podut. Aprèp, dilhèu, a rapòrt deth passat, dera lenga, deras interdiccions, qu'es dilhèu una explicacion. E donc, nosautas, justament, qu'èm aquiu pr'amor que volem mostrar que volem avançar e qu'i arribaram. E, pardon. Tot ara qu'avem parlat de lenga mairau e qu'avem un ròtle de transmission, que i a un costat afectiu que a la lenga nosta, donc qu'ei important aquò de díser. Hèra plan, e ben que clavam sus aquerò. Mercés plan, hemnas, qu'èra estat un plaser de vos escotar, e que te hèi ua promessa, Louise, que vam ensajar d'aver de mès de paritat deguens era còlha d'ÒCtele, mès ne soi pas lo director. Donc, que haram passar lo messatge, que pòdes hèr hidença aquiu dessús. Mercés plan, e que vam perseguir aquera emission dab un esveniment sus ÒCtele, lo filme animat Ernest e Celestina, e ben, de qui poderatz véder pendent aqueras hèstas de Nadau, qu'ei un filme remirable de la pluma de Daniel Pennac, e qu'ei un doblatge evidentament de la còlha de Conta'm, que vos perpausi aquiu d'espiar lo teaser dab la votz deu vòste servitor. Lo grand meishant orson que se desvelha. Que se desvelha, qu'a hami. E que aima miei lo grand meishant orson? Una pita ratona crida mai que mai e tota viva. Mès ètz segura que n'ei tan maishant? Aquiu Celestina. Aquiu lo sué monde, lo d'aciu baish, on s'i senteish tota soleta. Aquiu Ernest. Aquiu la sua vita, la d'aciu haut, on s'i senteish mau aimat. Que viuen en dus mondes que tot oposen. Uei! Sòrt d'aquí de ti! Atrapa-la, papà! Atrapa-la! Mès auei, tot qu'ei en trin de cambiar. Ah! Quin t'apèras? Ernest. Ah! Jo que soi Celestina. Ah! Ernest? Qu'ès tu qui l'as hèit entrar ací! De qué faguèt de mal, Celestina? Fai entrar un orson enrabiat chas nos. Lo paujarem bric tant qu'auram pas tornat trobar Ernest e sa complice. Te'n fagas pas, Celestina, nos trobaram pas jamai. Un ors e una mirga, aquò va pas. Los ors au som e las mirgas en bas, ei aquò? O as dich, dempuèi totjorn es aital. Celestina, i anem ara. Anem, ven. Ven. Ernest e Celestina. Que tornam laguens aqueste D'ÒC Show e adara que soi en companhia de Fanny Lartigot, que soi plan content d'arcuélher Fanny, pr'amor que hasèva partida, e ben, deu recòrd d'ÒCtele, qu'avem hèit petar lo comptur entà l'emission de Montpelhièr, e Fanny qu'èra dab nosautis, bon, e ben, entà clavar l'annada, qu'èra normau de t'arcuélher, qu'ès jornalista a La Setmana, de qui ei lo setmanèr en lenga occitana, e que t'avem demandat aneit, e ben, de hèr ua forma de galeria de portrèit de las quate hemnas de qui an mercat aquera annada 2015, e que començam per ua hemna qui s'apèra Anne-Marie Poggio, qu'ei aquò? E quiò, adishatz a tots, dejà. Adiu. Adiu. Anna Maria Poggio, donc, qu'ei marselhesa, qu'ei d'origina italiana e que hè partida deu burèu de l'IEO federau. E donc, qu'èra justadament implicada dirèctament dens l'organizacion de las manifestacions, sas, tà la lenga nosta. E òc, qu'a avut ua plaça importanta deguens l'organizacion de la manifestacion de Montpelhièr au mes d'octobre. Vaquí, quiò. E que hasó, si la pòdi, qu'èi lo temps de presentar un drin cada... Donc, que hasó partida de las purmèras ensenhairas barrulairas, com disem, qu'anava d'escòla en escòla tà har ua iniciacion a la lenga nosta aus petits, donc dab lo son kit pedagogic capvath lo país provençau. Donc, qu'èra la debuta de l'ensenhament de l'occitan en los establiments publics. E la lenga n'èra pas presenta a casa, donc que la descobrirà a l'adolescéncia mercés a la sua tanta, qui èra membre de l'associacion Lo Calen de Marselha e qui vaderà mei tard a la seccion provençau de l'IEO dens las annadas 60, donc, vaquí. Ua personalitat qui a marcat l'annada 2015, ua auta personalitat que cresi de qui ei deu costat de l'Arièja, qu'ei Ania Rieu, Rieu, sai pas, Mias, qu'ei plan aquò? Ò, qu'ei plan aquò. Ania que que podetz véder aquiu a l'imatge. Ah oui, ah, ò, e ò, ben, Fanny, qu'ei plan tribalhat, qu'ei la tecnica, Fanny, aquò. Ania qu'ei vaduda d'un pair qui parlava l'occitan, donc, d'Arièja, e la mair qu'ei catalana, mès n'entenèva pas sonque lo francés a casa. Donc, que descobreish las lengas d'origina deus sos pairs en léger, en escotar las discutidas discretament deu pair dab los pròches e en léger letras de la sua mair, que la sua mair escrivèva a la sua sòr qui èra demorada au país, e que tribalhè com sociològa a l'Universitat deu Miralh. E qu'ei tostemps interessat, que s'ei tostemps interessat a la lenga de luenh, çò qui èra, çò que ne, qu'ei mau, complicat de parlar aussi. Ah, ò, ben, qu'ei la fin de l'emission, mès Fanny Carinos aquiu. Los sos collègas ne comprenèvan pas aqueste interès tà la lenga. E ò, qu'èra quauquarren d'estranh, ben, qu'assimilavan a un replèx sus era medisha, çò que s'a dit, quauquarren d'identitari, donc, vaquí. Donc, ua hemna en luta, justament. Ò, en luta, totaument. Ouais, e que participa just despuish la dusau edicion a la manifestacion culturau La Pujada au Pòrt deu Salau. E coneishes, tot an occitans e catalans que pujan cap au Salau, vaquí, donc, que li permet de préner consciéncia de la sua dobla identitat. Hèra plan, après que partim deu costat de Bordèu, dab ua hemna tota joena, de qui ei estacada aus trobadors, qu'ei plan aquò. E ò, qu'èra la mia professora a Bordèu a la facultat, e quiò, e qu'ei mestressa de conferéncia a Bordèu 3, qu'ei tanben presidenta d'ua associacion qu'a creat, qui s'apèra Trobadas, e qu'ei tanben presidenta de l'Institut Occitan d'Aquitània. Donc l'occitan, ben, qu'ei, com la màger part, enfin, la màger part, hèra de monde deu mitan occitan, que l'a entenuda de la votz de la sua mair grana, e que s'ei donc interessada a la lenga quan èra au licèu, a la Reau, Reaula, la Reaula, en Gironda. Ò, la Reaula. La Reaula. Que pensi, E donc, qu'ei apassionada tà l'art deus trobadors, lo biais de cantar, de dançar, d'escríver, de compausar, que la tòca personaument, e que s'a dit tanben quauquarren d'interessant, qu'èra, qu'avèva l'impression que las idèas contadas dens los cantes èran tostemps d'actualitat uei. notadament sus las hemnas, que los trobadors que balhavan ua plaça importanta a la hemna, donc aquí que... E tu? Ua passion tad era. E qu'èm au còr deu subjècte, justament, aquí, dab la cultura deus trobadors. E entà clavar, justament, aquera galeria de portrèits qu'ei partit deu costat de Sent Pè de Lèra, dab ua hemna de qui hè mantuas causas, que tòca l'audiovisuau, que tòca a la musica, dab un grop de qui s'apèra Cocanha, que parlam aquiu de Caroline Dufau. E òc, Caroline Dufau, que, coma dises, qui ei realizatora, dançaira, cantaira, chancaira tanben, e que hè partida despuish mantuas annadas de l'associacion deus chancaires de Sent Pè, que participè d'aulhors a la famosa chancada. Ja, ne'm brembi pas de la data. Donc èra au mes d'aost, non? Que se'n passèi au mes d'aost, pr'amor deu temps. Gasconha. E que hè partida tanben deu grop qui puja, Cocanha. Que t'agrada aqueste grop? Ah, jo que m'agrada hèra, evidentament, d'enténer. De tot mòde, que hè partida tanben d'aqueste caminament de hemnas en lutas, que prenguen la paraula, que hèn la lor musica e ne demandan pas au mascle çò qu'an a hèr, donc, evidentament que. Donc, ben, que hè tanben collectatges, enfin, tiò, tiò, tiò. Multifoncion, que. Hèra plan, mercés plan, Fanny, d'aquera galeria de portrèits. Que cau rapelar totun que vos podètz abonar a La Setmana, lo solet setmanèr en format papèr, qu'ei lo moment de s'abonar. Se cercatz ua idèia de presents entà Nadau, qu'ei ua bona idèia, aquò, non, Fanny? Mercés, ò! Bon, que te'n vam comandar entà Nadau, quauques. Bon, que t'arretrobam benlèu, qu'espèri sus ÒCtele. E quiò, qu'espèri. E aquiu que s'acaba, qu'ei dejà la fin de l'emission, aquera emission, ben, deu costat de Banhèras de Luchon a l'entorn de las hemnas, que voi mercejar de tot còr las hemnas de qui son arribadas, de qui nos an hèit aunor, e que disi plan aunor, qu'èra estat un plaser d'escambiar e de balhar las paraulas a las hemnas, e ben, de nosta e d'Occitània, e tot aquò qu'èra estat un vertadèr plaser. Que voi mercejar tanben Cécile Bonneau de la mairia de Banhèras de Luchon, Matiu Barrès, lo noste collèga, Sebastià Pugy de la maison de Julià, Benquet, que m'a dit qu'as a díser lo nom Benquet, e que mercejam La Setmana e Jana Dau Comèras de Ràdio País, que nos arretrobam, ben, la setmana qui arriba. Ben non, e non, qu'ei Nadau, i serèi pas. Bon, que nos arretrobam en 2016 entà contunhar aqueste camin, aqueste D'ÒC Show, aquera emission itineranta pertot en Occitània, e adara que vam fenir en musica dab Alidé Sans, e qu'ei lo moment de nos arrecampar tot lo monde entà escotar Alidé, que clauas la sason d'ÒCtele aquiu. Qu'ei un vertadèr plaser. Adishatz a tots e tà un aute còp sus ÒCtele e alhors. Adishatz, sabietz, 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 sabietz. Adiu. Soleta e completa. Un desir tar an 2016 ei que siguegam completes, encara que soletes, completes tostemp. E ditz atau. Ei ua hemna que comence un shinhau mau, però dempús acabe dident que, guarda, sò soleta e sò completa e sò molt erosa. E comence atau, praubeta, un shinhau desesperada. Te n'as anat. Massa rapid. E non m'a dat eth temps de díder adiu. Te n'as anat massa rapid. Non m'as deishat clar. Que n'avè dus camisas que deishès en penjader, que n'avè. Segue jo aquí, caleria despenjar ara madeish, que n'avè. Des espartenhas, des michons e des tues causes de faita, que n'avè. Des calçotets pintats de còrs e des acòrds que van sonant e vau plorant. Qu'aciu laguens aubres de lutz a ton costat plei d'amor, plei d'art. Qu'aciu laguens aubres de lutz a ton costat plei d'amor, plei d'art. Que vau a sense es carèsses de cada net, non dormirè, que vau a. Sense voler auesse estat era mia sauvacion, des mies pòurs ères refugi. Un còp d'aire, lum alenta, e continuè ocean aguest mar. 10.000 viatges es gràcies te darè, perque deman non, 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 non aurè de besonh arren ne res, me t'an de ben, sò soleta, e deman non, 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 non t'aurè de besonh, è decidit préner a volar e véncer era pòur. Non, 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 non t'aurè de besonh, è decidit que préner a volar, e deman non, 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 non t'aurè de besonh. Deman soleta e complèta. Complèta e soleta, soleta e complèta. Aué m'ajudatz un shinhau. Ara vosati. Soleta e complèta. Soleta e complèta. Tan soleta, tan complèta, tan soleta, tan complèta.